Timotiya wo sungula ku avanyisa ka vumbirhi. Loko swi ri tano, xo sungula, ndzi navela hi matimba leswaku ku kombela, ni ku khongela, ni ku khongelela, ni ku khensa swi endleriwa vanhu hinkwavo, swi endleriwa ni tihosi ni hinkwavo lava nge switshan'wini swe le henhla, leswaku hi ta kota ku hanya vutomi bya kurhula ni ku tsaka, lebyi nga bya vukhongeri ni lebyi chavisekaka hi matlhelo hinkwawo. Leswi i swinene, swa amukeleka emahlweni ka Xikwembu Muponisi wa hina, lexi navelaka leswaku vanhu hinkwavo va ponisiwa, va fika laha va kotaka ku tiva leswi nga ntiyiso. Hikuva ku ni Xikwembu xin'we, naswona ku ni Muyimeri un'we loyi a hlanganisaka Xikwembu ni vanhu, yena Kriste Yesu munhu wa xiviri, loyi a tinyiketeke ku va mukutsuri wa vanhu hinkwavo. Hi byona vumbhoni bya makungu ya Xikwembu lebyi nga humelela hi nkarhi lowu fanelaka. Kutani hi swona leswi nga endla leswaku ndzi vekiwa ku va mutswarisi wa rito ni muapostola. Ndzi vula leswi tiyeke, a ndzi hembi, ndzi dyondzisa vamatiko ta ku pfumela ni ta ntiyiso. Hikokwalaho, ndzi navela leswaku etindhawini hinkwato, vavanuna va khongela va tlakusile mavoko lama tengeke, ku ri hava ku kariha kumbe madzolonga. Hi mukhuva wolowo na vona vavasati a va ambali leswi fanelaka, va hlova va pima, va nga ambali swilo swo vonikela kumbe ku tibombisa hi misisi leyi horiweke, kumbe hi vuhlalu bya nkoka, kumbe hi tinguvu to durha ngopfu, kambe a va tibombise hi mintirho leyinene, hi laha swi fanelaka vavasati lava tivulaka va vukhongeri. Wasati a dyondze a miyerile, a titsongahata hi matlhelo hinkwawo. A ndzi pfumeleri wansati ku dyondzisa kumbe ku kulela vavanuna. U fanele ku tshama a miyerile, hikuva ku rhangile Adamu a vumbiwa, ku landza Eva, naswona a hi Adamu loyi a kanganyisiweke, kambe i wansati la kanganyisiweke, kutani a wela eku dyoheni. Hambiswiritano, wansati u ta ponisiwa hi leswi a velekaka vana, loko a tiyisela eku pfumeleni ni rirhandzweni ni ku tengeni, a ri na ku tikhoma.